السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. درس اليوم إن شاء الله غادي يكون مخصص لأصحاب الأولى بكالوريا المقدمين على الامتحان الجهوي اللي هو لو شون ليكسيكال. السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. D'abord, on va commencer par la définition. C'est quoi un champ lexical? Puis, on va voir quelques exemples. Et enfin, quelle est l'utilité de relever, que ce soit dans un texte ou bien dans un paragraphe, le champ lexical. La définition du champ lexical. Un champ lexical est un ensemble de mots qui appartiennent tous au même domaine et se rapportent à une même notion. هو ببساطة مجموعة من الكلمات تربطها صلة ببعضها، يعني هاد الكلمات كتكون عندهم معاني مختلفة ولكن كتنتمي لنفس المجال. كيف ما كتشوفوا هذا واحد ليكزامبل غادي يخلينا نوضحوا أكثر شنو هو لو شون ليكسيكال. عندنا لو مو ميناج. فاش كنسمعوا لو مو ميناج كنفكروا في بزاف ديال الكلمات عندها صلة بهاد لو مو. باغ اكزومبل propre, frotter, nettoyer, quotidiennement, épuisant, vaisselle, blanc, corvée, ranger, poussière, balai, chiffon et laver. كما كتشوفوا كاع هاد الكلمات اللي دوزنا عندها صلة بلو مو ميناج. هذا هو لو شون ليكسيكال. Les mots de champ lexical appartiennent à différentes classes de mots. Verbe, ranger, laver, frotter, nettoyer. Adjectif, épuisant, propre, blanc. Nom, corvée, chiffon, poussière, balai. Et adverbe, quotidiennement. Il peut être formé de synonymes, de mots qui appartiennent à une même famille, d'expressions ou de termes ayant un sens commun, c'est-à-dire proche. Et finalement, pour quelle raison je dois relever le champ lexical dans un texte ou dans un paragraphe? D'abord, pour comprendre les idées présentées dans ce texte ou dans ce paragraphe, et pour relever le thème du texte, est-ce qu'il s'agit de la solitude, de ceci, de cela, etc. نتمنى يكون الدرس ديال لو شون ليكسيكال مفهوم مزيان ودابا غادي ندوزو لي دو زيكزارسيس دابليكاسيون. Exercice 1. Trouvez le champ lexical auquel se rapportent les mots suivants. Premièrement, forêt, bûcheron, branche, herbe, nid. Deuxièmement, pétrifié, épouvantable, frayeur, blême. Troisièmement, éclairé, soleil, éclat, lampe, scintille. 4. Sable, port, coquillage, littoral, bateau. 5. Flamme, suie, fumée, poussière, jaune. Et 6. Ciel, oxygène, respirer, chanter. كيف ما كتلاحظوا في رقم 1 كاع دوك الكلمات اللي كاينين خاصنا نفكروا في اش من تيم فاش كنسمعوهم وفاش كيكونوا. باغ اكزومبل كنسمعوا فوري، كنسمعوا هرب، كنسمعوا برونش ايتترا. ديما تيمشي بالنا لا ناتور. كنمشيو ندوزو دوزيامون هاد الكلمات كلهم كاع اش من تيم. لو تيم ديال لا بور. تروازيامون تيم ديال لا لوميير. 4 la mer. 5 le feu. Et 6 l'air. ودابا غادي ندوزو لدوزيام اكزرسيس. دوزيام اكزرسيس كيقول لنا باغي l'intrus dans ses champs lexicaux.
هذا التمرين عكس تماما التمرين الاولاني. هذا غادي نشوفوا واش فهمنا اكثر لو شون ليكسيكال. غادي نشوفوا الكلمات وغنشوفوا الكلمه اللي خارجه على لو تيم. Par exemple, numéro 1, le champ lexical du courage. عندنا oser, hardi, dureté, intrépide, veillance, résolution, ferveur. كاع هاد الكلمات كنشوف واحد الكلمه بوحده هي اللي خارجه على ما كايناش في لو تيم ديال كوراج اللي هي dureté. 2, champ lexical du printemps. Renouveau, avril, éclosion, douceur, brise, fleur, bise, bouton. L'intrus هو bise. 3. Le champ lexical de l'amour. Aimer, soupirer, béguin, coup de foudre, épris, amorcer, enlacer, tendresse. L'intrus هو amorcer. Et finalement, le champ lexical de l'obscurité. Ténèbres, nuit, lueur, foncé, sombre, ombre, noir, nocturne. L'intrus هو lueur. الى هنا الدرس ديال اليوم سهله. نتمنى تكونوا خديتوا فكره على هذا الدرس اللي هو لو شون ليكسيكال، وبالتوفيق ان شاء الله للجميع. وما تنساوش تشجعونا وتضغطوا على زر الاشتراك والجرس.